dulu. Nah, assalamualaikum pemirsa, Angel barangkek bakure yo, panggaleh lamang. Bali lamang Angel ko mah pemirsa. Nah. Oke, bismillah lu, Nda. Angel bawa Honda becak, Honda becak. Ha? Ah, Honda becak, Angel. Honda. Aduh, le bocil. Apak, Angel suruah bocil HP. Mana ka eksis sajo Angelnyo, pemirsa. Honda becak. Angel memang baleh Honda becak. Ah, Angel ndak pandai. Angel bawa nasi uang ndak pandai. Mangkuk laki urang ndak pandai Angel deh. Pandai Angel deh. Ilmu ndak ado deh Angel deh. Taniak, Mak, ka mana dah? Basa apak Angel bocil HP. Ndak nampak wajah manis Angel dari kamera. Aduh, sonang hati Angel, pemirsa. Bahagia bana Angel. Taniak, Mak. Aduh. Apak Angel, Angel suruah, Pak, itu. Pak, bakuak, eh. Baliak lomang lo. Inyo nan Angel suruah bocil HP. Mana selebgram aja warna warni Angel. Angel, Angel panggaleh lo. Wah. Maju lo kencang, eh. Aduh, kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ndak lupo deh, pemirsa. Angel ndak lupo baco bismillah deh. Takuik Angelnyo. Dulu ndak baco bismillah, Angel dah jungkang baliak, Angel. Dah jungkang baliak, Angel, di becak. Dia ndak baco bismillah. Kito nolai ka awak. Lambek-lambek ajo Hondanyo. Betul kocangnyo. Kocang-kocang be kuek. Angkek lakang ajo ko jo Honda becak. Angkek lakang, pemirsa. Kito banyak ngepot-ngepot ajo Honda becak ni. Jadi, jadi, Pak. Kan iyo, Pak, ka mano tu? Kok ndak nampak wajah manis Angel di pemirsa ko deh. Aduh, ya Allah, ya Rahman. Aduh, deh, pangono harus fokus. Iyo, wajah manis harus nampak juo. Oh, Pak. Pemirsa baru ka mancaliak wajah manis Angel baru. Sakik, Pak. Kacau tangan apak bocil HP. Angel, stop, apak Angel bocil HP. Nanti lah lupa, lupa, Pak. Idun sen tangan, Pak, sen tangan. Nan kusen Honda becak ajo ndak ado deh. Masa sen tangan deh. Masa lo, Pak? Deh, yo nian muko Angel dipatak bacari yo, pemirsa. Yo nian bana. Depi mengele tu. Hah? PR, Pak. Pak. PR. Abang, abang kali ni yo. Tadi urang, urang ka ma? Aduh, ni apak kan? Jatuah tangan dia. Jatuah apo? Jatuah tangan apak, mati samotor, jatuah tangan apak. Tangan apak, pakai lomang nak jatuah. Bali lomang Angel beko, pemirsa. Ha, lah semangat Angel dek ko, memang galeh. Galeh lomang. Tu viral dek galeh lomang. Aduh, bahagia Angel, pemirsa. Sonang ono ati Angel. Ha. Jan jijik-jijik cari Angel nak, pemirsa. Jan jijik-jijik. Ado lah, Capek lah. Tak ada lai. Kamu lai, tak ada lai. Alah, ya, pemirsa. Okey, dah kena tak ada lai. Apa lagi dah tu, pakai bayar lah. Aduh. Apak tak tahu dah, Pak, secara langsung. Bagi. Nak kaki je lah si pocong ni, pemirsa, tangan si pocong lah masih ape. Alah, dia pengen lelu. Beko, bolilah Mang Angel banyak-banyak. Nak capek Angel pulang, Angel. Alah. Kita cari lanjut. Ini tak cukup doh siko. Lah, assalamualaikum. Alah.